Wadanduluka kuDaniel ngelizwi elibuhlungu, wasusela ukumkani wathi kuDaniel, Daniel, mkhonzi woThixo ophilileyo, uThixo wakho ubuhlala umbusa, ube nakhona ukusindisa ezingonyameni. Wazi uDaniel wathi kumkani phila ngonaphakade. uThixo wami uthume isithunywa sakhe sayivinga imilomo yengonyama ukuba zingandenzakalisi, ngenxa enokuba phambi kwakho kumkani kufumaneke ukuba ndimsulwa, naphambi kwakho kumkani andonanga. Lilizwi likaThixo eliviwa kubumnyama bubaleke, lingamanzi sakunxanwa, lingamendu sakudinwa. Leliya lawisimithi yemisedare kumathafa aseLebanon. Athi umculi abantwana belilizwe botyetyiswa ngayo. Athi zakuphela zonke imfazwe ngezwi lakho Thixo, kwakulawula uxolo ngezwi lakho Thixo. Ngosembawo mayisikelele ukufundwa kwalo, lisafundwa nje, ngoba kusezawuba kwixesha zigidza zisasemkhosa lingafundwa. Athi untonxanela ilizwi likaThixo, athi xa efika kumshumayeli abuThixo eyivalile imilomo yabashumayeli. uThixo makasikelele ngoku, lisafundwa nje ngoku nangonaphakade. Amen. Ndicela ke zigidzazi nimkhaphe ngale ntoga yam. Kweli culo likhulu ngama-86. Njengoko ndinjalo Nkosi, ndithembela kuwe wedwa. Nguwe ndilizileyo, kungoko ndizayo kuwe. Akukho limbi icebo lokuhlambulula isono. Nguwe ndixokisayo, kungoko ndizayo kuwe. Nkosi yam, ndiphakathi kwamadala, andithandabuzisayo, andibangela ukoyika. Kungoko ndizayo kuwe. Ndilihlwempu, ndiyimfama, andiphili ngenxa zonke. Nguwe wedwa ofuna kundanelisa. Kungoko ndizayo kuwe. Ndingonjeke wondamkele, uxolele uvuyise okwesakho isithembiso. Sithi imvesi yokugqibela, ubunzulu boluthando mandibuve ndiselapha, sendifazelwe ezulwini, ngoba sisesecaweni ezantsi emhlabeni. Siselapha kule cawa yalapha ezantsi emhlabeni. Kodwa simane sisithi zesithi xa nikwenza, ngoba sizamka kule cawa yalapha ezantsi, sibheke phezulu kwicawa yaphezulu, sesifazelwe ezulwini. Kungoko ndizayo ku-186.
uThixo wam uthume isithunywa sakhe sayivinga imilomo yengonyama kuba zingandenzakalisi, ngenxa enokuba phambi kwakhe kufumaneka ukuba ndisulwa, naphambi kwakho kumkani Adonai. Nkosi yoxolo ke mayisikelele ukufunda kwethu nayo ngoku nakunaphakade. Amen. Mandiqale ke apha ndikhahlele. Bendikhe ndatsho ke Tata President kwenye isekethi ebendiye kuyo kwivisit. Ndathi apha eofisini siyateketisana. Funa ke xa ndizawukhahlela abantu babendisebenza nabo ndibateketisa. Ukuteketisa ke siqala pha kuTata uBishop. Naye siyamteketisa. Mandikhahlele ke kuye kuqala. Abantu ke xa bembiza bathi Sombawu. Thina ke apha eofisini xa simteketisa sithi Somsa. Ndiyakhahlela ke kuTata uSomsa. Ndikhahlele kuPresident woManyano. Xa simbiza sithi nguLili. Unomliza. uLilitha wethu. Ndikhahlele kunobhala woManyano. Unombusi. Usibuselele. Ndikhahlele phaya kunobhala oncedisayo. uMamZondi usizondilele. Ndikhahlele kuNondyebo wesithili. uMadiba usidibelele. Ndikhahlele ku-organizer wesithili uGqunu usiqunalele. Ndikhahlele ke ku-AQ wesithili uNompheleza. Ndikhahlele koopresident bonke besekethe. Iivayisi zam bethuna endihamba nazo. Iigildazi zonke zesithili saseKapa. Izigidalele zam. Ndisithi one heart, one way. Kumnandi uba lapha. It's nice to be here. Eneneni ke inyaniso iyathethwa ukuba ngoku ndime apha kule ndawo ndizonikeza iphini. Noko ngoku umzamo omhle ndosini. Qasho ndifuna kwanele ngoku. Kwanele. Ndiza kuni ke zigildazi zaseMkhosa. Ndithunywa yile ofisi kaTata uManzezulu enayonyulayo kwi-convention eyayiphaya e-102 ngonyaka ka-2023. Nyaka ke siwaziyo sonke apha eMkhosa. Ibingeyo-term ke yokuqala. Ibiyi-term yesibili kum. Kwabanye iyi-term yesithathu. Kuloo convention ke yayinzima. Kodwa isigqibo savela ngasentla. uThixo yena wonyula abo acinga into yoba bangakhokela umanyano. Zigildazi siza kuni siyile ofisi sisithi anikhange nina nisonyule ogqiba
nime phezu kwentaba nisibukele. Sizothi kuni enkosi kakhulu ngesupport elisinike sona kule term. Siyabulela kakhulu. Siyibonile lonto into ba benincedisana nathi kuzo zonke gatherings esithili ebezisithi zikhwazwe ile office. Benisixhasa kakhulu. Kunjalo njoku singaxoxi. Sizothi kuni silo office. Siyabulela kakhulu. uThixo woxolo yanga angakhanyisa ubuso bakhe kuni. Naba bezayo bethuna nabo nibasupporte ngendlela ebenisisupporta ngayo. Sizothi kuni enkosi sibamba ngazo zozibili. Thina eneneni besingazazi okokuba sizinkokheli, kodwa siboniswe nini okokubana thina sizinkokheli. Zininzi izinto ezenzekileyo kule journey yethu. Mhlawumbi abanye bathi xa besijongile izinto esiye sime sizithethe simele umanyano bazithathe personal. Kodwa sizothi kuni ukuba kube kunjalo, thina besicinga into yokokuba kuba nasibeka apha nisithi masibangule izinto ezifuna iconcern apha emanyanweni, besicinga basibangule ezo zinto. Ukuba ke siya sakhubekisana, sizothi kuni uxolo ibingezo njongo zethu okokuba nikhubeke. Koko thina besihamba ngelaculo lithi sebenzani ngenyameko lenzeka Thixo inkatho. Sizothi kuni uxolo. Ukuphuma kwethu phaya ke kula convention yayisegugulethu. Saqala le term ngo-2024 phaya eStellenbosch kwi-convention eyayiphaya. Le office yeza kuni isithi we are called to grow together in unity with Christ. Eneneni nyani yazaliseka lonto. Sithe xa siphuma phaya eStellenbosch sabona ukuba siphuma neguilders ezikhulileyo ngokwasemoyeni nangokwasengqondweni, kunjalo njoku ezibumbeneyo. Sahamba ngo-2025 sabheka kwalanga apho khona besisithi keep your heart open to God's favor and blessing. Eneneni siphume lapho sabona nyani okokuba sihamba neguilders ezivulele uThixo inhliziyo, zamvumela kunjalo njoku ukuba adrive ubomi babo, athathe indawo ezimpilweni zabo. Sizama kunike eziguilders okugqibela sizobeka iphini. Sizothi rejoice, comfortable, live with peace, for God be with you. Sizotsho kuni kulonyaka. Mhlawumbi ke niyazibuza xa nisiva le theme, how do you stay joyfully when life is hard? Mhlawumbi nisibuza lo mbuzo. Umbuzo wesibili, how do you find peace when everything feels uncertain? Mhlawumbi nisibuza lo mbuzo. Kodwa sizothi kuni silo office, ziguilders zaseMkhosa, rejoice. Ngoba joy is a choice, not a condition. Joy is a choice, ayomeko. Sizothi kuni noba imeko zithini, kodwa nina you must rejoice. Ziguilders zaseMkhosa, rejoicing is not about circumstances, but it's a choice. Even ngamaxesha nzima
Sizowuthi kuni, we rejoice because God usalungile uThixo. Noba ubomi bethu busiphosa ngemva nangaphambili, sizowuthi kuni, you must rejoice ngoba uThixo ulungile. Akunoba nayo yonke into ke oyifunayo, but sizowuthi kuni, noba kunayo yonke lonto, kodwa yena uThixo ukhona kwaye unawe. Yilento umva umculo esithi ndiyakulahleka xa ndingenawe, ndiyakwenzakala. So we must rejoice ngoba thina sinomntu esihamba naye. Sinomntu esihamba naye. Okwesibini, be comforted. Sigildas. Ewe ubomi buzawusiphathela inhlungu, busiphathela istress, simane sisithi siphakathi kwamadaba sithanda kusisayo, asibangele ukoyika. But kufuneka sazi oba nakwezo meko zinjalo, owethu uThixo brings comfort in those moments. Sigildas, owethu uThixo does not ignore inhlungu zethu, but he meets us kuzo ezo nhlungu. Kunjalo ubukho bakhe brings comfort in difficult moments. Noba ubomi bunganjani, but ubukho bukaThixo kuthi buyasicomfort. Abantu bangamka kuwe, babhekele, kodwa sizowuthi kuni, funeka uvumela ngomuthi ndimthanda umsindisi wami, uhlale ehleli yena. Bakamka abazana nami, yena uhlale khona ehleli nami. Sizowuthi ke kuni, uThixo is the Father of compassion and comfort. Funeke wazi ke intoba whatever struggles you are facing, you are not alone. uThixo unawe. Okwesithathu, live in peace. Peace is found in God's presence. Akunaze ukufumane uxolo ubukho bukaThixo bungekho. Yiyo lento umve uJohn esithi, mna ndininika uxolo lwami, andiniki okwehlabathi. Ngoba when you trust him, your heart settles. Sigildas, storms may come, but peace remains when God is in your life. Ndiyafuna ke siqaphele lento, when you rejoice, you shift your focus. When you rejoice, you shift your focus. Ilento zivayisi zam, xa ubomi bukraka kuDavide. uDavide wayishifta ifocus kaPresident. Simva sithi ndithe ndiyakuzilungela indlela zam, ndize ndingoni ngolwimi lwam. Akajonga intshaba uDavide. Uthi uDavide nangexesha intshaba zibhizi, mna akajongi intshaba. Inye into endiyijongileyo, ndijonge uThixo wam etafileni ephaka intsikelelo phezu kwezinye iintsikelelo. Yile nto endiyibonayo because ndiyishiftile ifocus kwii-enemies zam. Yile nto mvesithi undilungiselela isithele phambi kwaba bandezeli bam, uyithambisa ngeoli intloko yam, inene indebe yam
niyaphala. Sigildas sasemkhosa. Sigildas sasemkhosa. When you are comforted, you gain strength. When you are comforted, you gain strength. Nikeni mprofeti Isaiah City. Amadoda. Angachafadilwe. Abafana. Bakhuleke bawe. Kebona. Abathandela biyehova. Bayahlasyeke mandleni. Bagijime njengenkosi. Bangadinwa. Because when you are comforted, you gain strength. When you live in peace, you walk in God's presence. Uhamba ebukhweni bukaThixo. Uhambe ebukhweni bukaThixo. So, Zacchaeus, no matter what you are facing, you must rejoice. Because God is with you. No matter you feel, even if you are in pain, be comforted. No matter what comes in your life, live in peace. Because God is with you. Today, rejoice instead of complain. Receive God's comfort and walk in His peace. Lord, teach us to rejoice, to find comfort in your presence. For God is with you. Abantu abaninzi ke bahamba ne-fear, disappointment, distress, nezigulo, kwakunye ne-rejections. But the greatest comfort a believer can have is this: God is with you. Noba you are broke, you don't have money. Noba akunabantu eceleni kwakho bamke abazalwa nawe. Noba awunamandla. Sigilda zasemkhosa noba kunamandla. But it is only when God is with a person, impossible doors are open. Strength returns and darkness cannot overcome them. Ewe kaloku Zacchaeus, utshilo uThixo ukuthi wathi nina niyakuba nembandezelo. Wathi yomelelani mna ndiloyisile ihlabathi. Akatshongo uThixo kuni Zacchaeus that you will never face trouble. Akatshongo uThixo kuni ukuthi you will never cry. Akatshongo uThixo kuni that you will never fight battles. But ndifuna ukuthi kuni, in God's infinity wisdom, when God wanted to spare Moses' life, He chose no territory to achieve that except in Nile River. uThixo xa wayefuna ukusindisa uMoses Zacchaeus, azange abone indawo. Wamthatha uMoses efuna ukumsindisa kumayiphutha, kodwa wambeka kwiterritory yamayiphutha. Andiyazi noba niyandivana. uThixo xa wayefuna usindisa umprofeti uJezebhele, wamthatha wayombeka eZerafat. Apho khona umprofeti uJezebhele kukho iintshaba zakhe asuka khona.
iParlamente engcwele kaThixo. Ndifuna ukuthi kunizigidasi God with you in the storms. Thixo nani nakwizistorms enidlula kuzo. Angikhumbuli na la madoda ayahamba noYesu. La madoda kuthiwa kwakukhwemenye imikhoja aphelwane. Then kukhona nomkhombe unoYesu. But asivaxa eBhayibhelini ngoba le mikhojana yayikhona yabhushwa ngumoya. But siva lo unoYesu umkhombe wabhushwa ngumoya. But ekubhushweni kwawo ngumoya sikhindazi. That does not nullify oba uYesu ukhona. Because uYesu wayekhona emkhombeni. But umkhombe wabhushwa ngumoya. But into endiyithandayo i-victory yabo yokuqala aba bafundi rhamente engcwele kaThixo bathi xa kusenzeka loo nto bamkrweka bathi Master, can I not? Rhamente lakowethu their victory endiyibonayo apha, even if bakule meko inje, uYesu in his moment of inactivity, but they still call him as the Master. That was their victory. The moment yakho Yesu of inactivity, but they still call him as the Master. Rhamente engcwele kaThixo, ndiyafuna ukuthi kuni even in the storms owethu Thixo ukhona. Kanti sakwehla, God's presence brings courage. Kaloku azange uMoses ngokuwayemthuma angamniki the assurance yokokuba Moses ungakulinge woyike, because kule journey wayeyazi uThixo oba uMoses uzawudibana nendawo apho khona kungekho manzi. Wayeyazi uMoses oba aba bantu ahamba nabo bazamjikela. Wayeyazi uThixo lonto, but uThixo wamnika isiqinisekiso. Wathi Moses, hamba, ndiyaba nawe apho uya khona. When God is with you, enemies cannot win. Ziyaphosisa intshaba xa uThixo enawe. People may fight. Abantu, they can reject you. Abantu bangathetha izinto ezingcolileyo nezikhohlakeleyo ngawe. But one thing for sure, no enemy can defeat a person protected by God. You know, apha kweli bali ndizohlala phansi kweli likaDaniel. Masiqaphele le nto yoba uDaniel wayengumntu omkhonza uThixo ngokugqibeleleyo. Kunjalo noba kubekwe izithixo kuthi uDaniel makaguqe kuzo, but uDaniel wayekhonza uThixo wakhe ophilayo. But kwiqonga lobomi sigidasi sasemkhosa iyaconfuse into yoba uthi uphelelisile ekumkhonzeni uThixo, unayo ichoice yokungamkhonzi, kodwa uzibone sowuntshumantshumeka kumalangatha omlilo. Iyaconfuse loo nto. Abantu abangathandaziyo bekubukele untshumantshumeka emntandatsheni lomlilo, iyaconfuse loo nto. Akuzoyazi ke wena mntu ungathandaziyo, akuzoyazi, ngoba uthi uguqa phantsi ingxaki yakho inye. Uthi xa uphakama zingamawele, iyaconfuse loo nto zigidza zasemkhosi.
tonight nalapha kowenu seyinguwe wedwa osikhetheleyo oba mawukhonze uThixo. Abanye besikhethele ezinye indlela. Uthi xa uguqa emadolweni baphume ngapha bathi xa bebuya izinto zabo zibalungele. Wena xa uphakame emthandazweni things are getting worse. Iyakonfyuza loo nto. Iyakonfyuza loo nto. Iyakonfyuza loo nto. Zigildazi sasewumphosa. Iyakonfyuza loo nto. Kodwa ndizothi kuni noba kunjalo owethu Thixo akalilibali thina. Owethu Thixo unexesha lakhe. Owethu Thixo unexesha lakhe. Khamende egcweleka Thixo. Ngoba noDaniel apha wahlala emane uThixo emthandaza kathathu ngemini uDaniel. But wasibona uDaniel sentumpantubeka emadini wengonyama. But owethu Thixo azange amkhuphe uDaniel emlonyeni wengonyama. Instead wavala imilomo yengonyama. Sukoyika, don't be afraid. uThixo wethu uzayivala imilomo yengonyama ezijongene nawe. Uzawuvala imilomo yengonyama ezijongene nawe. God with you means is a victory. It's a victory. Your situation may not change overnight, but God is working behind the scenes. If God started with you, He will finish with you. Zikilda zasenkosi uThixo makaligcine. Akhanyise ubuso bakhe phezu kwenu ngoku naphakade. Amen. 244 kunabantu bakoThixo ngamaxesha onke sicele uVice wasewayile.
izolo usenguThixo namhlanje obethu ubomi busezandleni zakho Thixo wethu othandekayo dali wezulu umhlaba kusemini Thixo namandla amakhulu liyatshona ilanga emva kwesichotho Thixo namandla amakhulu obukhe wasinika sona sasinda Thixo namandla sazohlangana lapha kule ntabalakile yakho engcwele Thixo othandekayo bekungekho Thixo ukulumka kwethu Thixo namandla amakhulu zinceba zakho Thixo namandla ezingunaphakade moyo oyingcwele kwenyaniso ngoku Thixo sithulelwa Nkosi phezu kwale ntabalakile yakho engcwele Thixo namandla lethi Thixo namandla amakhulu umntana kaTata uNcamiso Thixo namandla amakhulu umzukulwana woVathana Thixo namandla amakhulu sibulela wena Thixo namandla ngaye Thixo namandla wasinika unyana wakho Thixo namandla amakhulu eseze Nkosi ngobuso ezweni Thixo namandla amakhulu kodwa wamonyula onyana belilizwe Thixo namandla amakhulu kuze Nkosi axhase umanyano Thixo namandla amakhulu siza kuwe njengoThixo Thixo namandla amakhulu emva kwemvula engaka Thixo namandla asithobele yona Thixo namandla amakhulu wasinceda wona Thixo wasiqokelela kwindawo Nkosi ebesikuzo Thixo namandla ukuze Nkosi sizova Thixo namandla amakhulu amazwi amakhulu kangaka Thixo namandla amakhulu sisondela kuwe Thixo namandla amakhulu sisondela Nkosi phansi kwale mgomo Thixo namandla amakhulu endithanda ukumamela Thixo ndafumanisa into yoba uqulathe uxolo Thixo namandla amakhulu kumnyaka Thixo namandla amakhulu emithathu ebesihlala ngayo Thixo namandla amakhulu kule themba Thixo namandla amakhulu ugqibelisa Nkosi ngalo mgomo Thixo namandla amakhulu esithi kuzo zonke Nkosi izinto esigilene nazo Thixo namandla amakhulu endleleni kule themba Thixo namandla amakhulu kodwa utyala uxolo Thixo namandla amakhulu ngisondela kuwe njengoThixo undimisile phambi kwabantwana bakho Thixo namandla amakhulu yangathi Nkosi kutsho kum Thixo namandla amakhulu ixesha Nkosi uSathana kwasebedlala ngam Thixo namandla amakhulu ndathi ndazibona Nkosi kule themba Thixo namandla amakhulu ndiphambi kobuso babantwana bakho Thixo namandla amakhulu ndabulela iincaba zakho ezingunophakade Thixo namandla amakhulu kwezi guilders Nkosi enofefe Thixo namandla amakhulu ezihlala enzima Thixo namandla amakhulu ithemba Nkosi ethande Nkosi ukuzihlakathelisa Thixo namandla emizinjeni nasemiphefumulweni kodwa wona Nkosi wasigcina wasilondoloza Thixo namandla amakhulu wasithandaza Thixo namandla kodwa bazofikelela ixesha Thixo namandla amakhulu sibulela Nkosi ubukhulu bakho Thixo ongavumanga ngathi Thixo namandla amakhulu uSathana Nkosi sesibeke phansi kwentaba efuna udlala ngathi Thixo namandla amakhulu kodwa walawa njengoThixo wasinceda Nkosi wasisindisa Thixo namandla amakhulu sibulela Nkosi ukuba nebrehab Nkosi efana nawe Thixo namandla amakhulu usincede Nkosi uthi sesigwilike ezwini lakho Thixo namandla amakhulu kodwa usibizele kuwe Thixo namandla amakhulu wena uThixo ongaguqukiyo Thixo namandla amakhulu nasi Nkosi ezigildas Thixo namandla amakhulu zithwale ingxaki zazo zazobeka apha Thixo namandla amakhulu Thixo namandla zininzi Nkosi ingxaki ezithwalene nazo Nkosi Thixo namandla amakhulu kodwa sinethemba lakho ngoba unguThixo uzawusinceda Thixo namandla amakhulu sincede ke Nkosi sithwalise Nkosi izinto esingakwazi uzithwalela zona Thixo namandla amakhulu siphume emakhaya Nkosi Thixo namandla amakhulu kungekho cebo Thixo namandla amakhulu wathi Nkosi ngenxa ulicebo uthi Thixo namandla sazibona sikule ndawo Thixo namandla amakhulu hamba nathi ke Nkosi kule convention Thixo namandla amakhulu ungavumi ngathi Thixo namandla amakhulu sibulela Nkosi izinto ezinhle nezimpi osinike zona Thixo namandla amakhulu bekungekuhlanga kungemandanga Thixo namandla amakhulu ndizomapha Thixo ndizobulela ndithi apha siye Sabata sisakho emhlabeni ithemba
Thixo ngamlahli umuntu wakho Thixo namandla siyabulela ngemvule ongaka Thixo namandla osibisele yona Thixo namandla amakhulu siza kuwe ke Nkosi sithi sigcina usilondoloze elithandeni lakho ukuze Nkosi singemkendleni yakho sincede ke Nkosi athi usathana seyidlala ngathi Thixo namandla amakhulu ungavumi ngathi Thixo namandla siyathandaza ke Nkosi sincede ke Nkosi ufikelele Nkosi abangafikelela ngabona ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen.